¿Sabías que puedes caerle bien a un extraño en menos de un segundo? Usa el destello de cejas. Es un movimiento rápido de subir y bajar las cejas. Es una señal biológica universal que dice no soy una amenaza, soy un amigo. Úsalo cuando entres a una habitación y verás cómo la gente se relaja contigo automáticamente. Suscríbete para leer el cuerpo.